Singgih Ratu mangkin anan nayan titiang. Inggih, Aratu Sang Parabu, né mangkin titiang I Patih Marica pacang ngeplugang naya wiwéka. Padé Ratu. Tan misisih. Kémaon pét pradé Palungguh Cokor I Déwa nénten ja salit arti ring daya wiwékan titiangé, ring akal titiangé I Patih Marica. Titiang praya né masunglang. Né mangkin titiang jaga nyihnayang déwék titiangé sutindih ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, gumanti titiang jaga ngeplugan 91, jaga masiluman titiang Ratu. Dados kidang buluh kemang. Mangda kasida titiang puniki magentos sarupa dados kidang mabulu emas, sampunika daya wiwékan titiangé, Ratu. Kirama Déwa. Masah I Gusti. Yén mungguing Ida Sang Rama Déwa maka satrun Palungguh Cokor I Déwa. Lan arénnya Maka miwah arin Idané sané maparab Sang Taruna Laksmana. Pasah titiang ri Sang Déwi. Manut ring naya wiwékan titiangé dados kidang mabulu emas, bipraya titiang jaga masahang Ida Sang Rama Déwa, maka miwah Sang Taruna Laksmana ring Ida Ni Diah Sita. Suban pasah I Rama Déwa. Ri Sang Sita. Inggih, Aratu Sang Prabu, pét prasida titiang masahang ri sampun pasah makadi lungguh Ida Sang Rama Déwa ring Ida Ni Diah Sita. Laksamana. Kaping kalih. Rauhing ring rain Idané sané maparab Sang Taruna Laksmana punika. Sakita karep Cokor Déwa. Arikala sampun nika ngraris ledang ké napi luir pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Nara malih dundun titiang. Makadi titiang I Patih Marica, nénten ja malih jaga makélingan, waluya titiang ngentenin malih anggan Palungguh Cokor I Déwa. Kita naling Marica Patih. Asapunika atur I Paman Patih Marica ring lungguh Ida Sang Prabu Rawana. Sang Naréndra. Mungguing lungguh Ida Anaké Agung sané nyéngcéngang jagat irika ring jagat Lengka. Suka kayun né miragi. Rasa kalintang pisan, suka ledang kayun Ida Sang Prabu Rawana, rinapkalaning miarsayang atur I Paman Patih Marica asapunika. Tur angucap Prabu Lengka. Ring pekannya. Ngraris ngaruntuhang pawecana caritayang titiang Ida Sang Prabu Rawana arep ring pepatih andel Idané makadi I Paman Patih Marica. Sirna kayun né brangti. Malihné indik indik pakayun Ida Sang Prabu sané dahating bendu kalintang ring I Paman Patih Merica wastu kaical pramangké rinapkalaning Sang Merica nguningayang daya wiwékan danéné ring Ida Sang Prabu. Yaning kéto pajar Paman. Uduh, Paman, Paman Patih Merica, né mula tuah Paman kapiandel gelah dini di Lengkapura, yén tuah saja kéto atur Pamané, Paman. Ngiring sampun né lumampah. Apan rumasa keneh gelahé jolot kapining Ida Ni Diah Sita, jelan, jelanané jani, iringan gelahé majalan, majalan Paman. Pikan Ida sawat inggih. Ngraris I Patih Marica nénten ja tulak ring runtuh pawacanan Ida Sang Prabu. Dharma marga Ari puput pedabdabé asapunika caritayang titiang ngraris né mangkin mamargi. Naring anu tan kawarni. Kémaon indik sapamargin Ida Sang Prabu Dasawadana kairing antuk I Paman Patih Marica nénten ja malih caritayang titiang ring tengahing margi. Saban rawa lumakuné. Maring alas. Kagelisang antuk titiang nyaritayang buat pamargin Ida Sang Prabu kairing antuk I Paman Patih Marica sampun prasida pamarginé napak irika ring tengah alasé. Sang Marica nganti warni. Né mangkin caritayang titiang pepatih andel Idané minakadi Sang Patih Marica irika ring tengah alasé caritayang titiang magentos rupa. Dados kidang kekawian. Mungguing rupan I Paman Patih Marica wantah dados kidang-kidang sesiluman. Nuli marep ri Sang Sita. jaga ngraris makadi I Paman Patih Marica, risampun magentos rupa dados ipun kidang tumuli majalan nesek lungguh Ida Nidi Asita. Kecap Ida Sang Metili. Né mangkin caritayang titiang wantah lungguh Ida Sang Diah Sita. Dudat cita Kacaritayang titiang né Diah Sita, saget pramangké obah swadarman kayun Idané, mawasana dados dudut kayun Ida. Ngatan bulan kidangé luwih. Rinapkalaning Ida Ni Diah Sita ngantenang buat bulun kidangé sané ka mrika ka petapan Lintang Mautama.